Prezidente Repúblika reafirma kompromisu Timor-Leste ho Angola iha área polítika no ekonomia. Liuhusi diskursu iha serimónia jantar konfraternizasaun ba selebrasaun loron independénsia Repúblika de Angola ba dala 50, sesta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta felisita embaixadór no povu angolanu sira ne'ebé hela iha Timor-Leste. Ramos Horta haktuir Timor-Leste ho Angola nu'udar nasaun amigu, tanba inklina hotu iha membru CPLP, tanba ne'e nia reafirma kompromisu hodi hametin liután kooperasaun iha área polítika no ekonomia. Hoje comemoramos 50 anos de conquistas e celebramos os heróis e heroínas da independência que tanto contribuíram para a construção de uma Angola livre e soberana. Timor-Leste sente uma profunda afinidade com a história de Angola. A nossa amizade é baseada em valores universais de solidariedade, justiça e cooperação, e é com confiança que olhamos para o futuro das nossas relações bilaterais. Tenho plena convicção de que os laços entre Timor-Leste e Angola continuarão a estreitar-se, tanto no diálogo político e económico, como no âmbito da cooperação multilateral, reforçando a nossa presença na CPLP, na União Africana e em outros mecanismos de entendimento internacional. Senhor Embaixador, Excelências, distintos convidados, permitam-me expressar os meus votos de saúde, boa saúde, felicidade pessoal e contínuo sucesso ao senhor Presidente João Lourenço, assim como prosperidade, estabilidade e bem-estar ao povo irmão angolano. Que esta celebração inspire novas gerações a continuar a obra na construção nacional e a prosseguir com confiança no caminho do progresso. Em nome do povo Timor-Leste, agradeço a amizade, a solidariedade e a parceria histórica que nos une. Muito obrigado e que Deus nos abençoe a todos. Embaixadór Angola iha Timor-Leste hateten, relasaun entre Timor-Leste durante ne'e la'o di'ak, nune'e sei kontinua hametin liután kooperasaun sira ne'ebé iha ona, no haluan liután kooperasaun iha área seluk. Ao celebrarmos os 50 anos da nossa independência, reafirmamos o compromisso de Angola com os princípios da paz, da solidariedade internacional e da cooperação multilateral. Angola continuará a trabalhar com Timor-Leste e os seus parceiros na promoção de uma ordem internacional mais equitativa, inclusiva e orientada para o desenvolvimento sustentável. Permitam-me, por fim, Excelências, expressar a nossa profunda gratidão ao povo e ao governo timorense pela amizade, a solidariedade que tem demonstrado ao longo desses anos. Expresso igualmente o meu profundo agradecimento a todos os membros da minha família, cujo apoio e conforto prestado, de forma direta ou indireta, têm sido fundamentais para o desempenho das minhas funções e para o êxito da missão que me foi confiada em Timor-Leste. Não menos importante, agradecer o excelente trabalho que o Hotel Timor prestou e a sua equipa para esta maravilhosa cerimónia da qual aqui estamos a desfrutar. Que esta data nos inspire a reforçar os laços que nos unem e a construir juntos um futuro de prosperidade partilhada. Obrigado, Barack. Muito obrigado. Komemorasaun loron independénsia Repúblika de Angola ba dala 50, monu iha loron 11 fulan Novembru, no selebrasaun ba tinan ida-ne'e ho lema Preservar e valorizar as conquistas alcançadas, construindo o futuro, melhor carreira, consigo do profundo significado para os angolanos. Agostinho da Costa, GMN.